Pini lake adet nanglitum sitame chinipon-ikpo, pini ke lake 1 August 2026 lo, lapen pini arni lake Orunodoi along amen kedo-an abangpi atum sitame Orunodoi asoni atangka longpon-ikpo. Lapen ration card kedo-an atum sitame sang kejoi pen lapen dal punon, sini punon, ingti punon pini arni si longpon-ikpo. Lapen Orunodoi along asapso ke-change pon do. Orunodoi asoni along kaike kelongponver labangke 1250 rupees si dak kelongpon, sitame pini ke la-an atangka lake longpon-ik. Klardak alam labangke kaike ason nanglitum laso video alongsi thekpon long-ikpo. Nanglitum laso YouTube channel along nangkahumri milang pulote nanglitum kachinghon pen subscribe-iknon lapen video sitame like-ik si pi-iknon. Tangte non pathek pen lahai aputhak le non chethanpon lonang lapen langpon lonang. Tangte neli non nanglitum aphan lahini Orunodoi asoni lapen ration card aputhak lahini update aputhak si non abangke nangthan pachinipon-ikpo lapen pini labangke atarik nanglitum sitame chinipon-ikpo, kadokave sitame, pini ke lake August tarik 1 lo lapen pini arni helo, Orunodoi asoni along amen kedo-an abangpi atum sitame Orunodoi atangka kelongji arni lo lapen ration card kedo atum labangke sang pen chenglok, dal, chini lapen ingti kelong nangji adet lo. Lasi laso update, lahini update aputhak, neli non nanglitum aphan prapjin pen nangthan pachinipon-ikpo. Lapen kechengsi labangke Orunodoi asoni aputhak si nangthan-ikpo. Orunodoi asoni labangke kedamtang ahut, kadokave sitame, 250 ansi longponbomlo, sitame pini labangke la-an atangka lake longponpelo. Kelongponji lake non nanglitum la screen along kethekpon long do. Dak non het jongsi labangso update labangke ke-change ponlang mate kelarpon-iklang. Lapen kelongji labangke, 110 ansi long-ikchotpo mate, 1100 rupees ansi long-ikchotpo. Kopi athesi la 1100 rupees mate 110 ansi kepipon ma, laso aputhak neli nanglitum aphan, klardak alam puthot nangthan pachinipon thupo. Lapen payment breakdown labangke lasonlo, regular assistance amount, labangke pini kelongji labangke 1100 rupees si long-ikchotpo lapen hala 1000, diak tha 150 rupees labangke flood relief contribution lo mate non malom penang an la Assam angkang along sitame lang kanglum lang kethe do-iklo, lasi la, 150 labangso atangka labangke hol ladaksi, contribution labangke pidun-ikdetlo mate, rapdun-ikdetlo. Anuttin, Orunodoi la atangka, mate anuttin, Orunodoi asoni along amen kedo atum atangka lo labangke, 150 labangke anuttin along pensi, kerungponsi hadak la, non la lang kethe lang kanglum adim ahem arit, lang inglum thai jo laso adimsi laso atangka abangke paledun-ikpo. Lapen kelongji labangke nanglitum manghu nangnelo, kelongji labangke, 110 ansi long-ikchotpo mate 1100 si long-ikpo pini abangke. Lapen kelongji, a-time labangke kaike apor ason baji 10 malomsi DBT ahin pen nangthap-ikpo mate direct benefit transfer ahin pen. Lapen, nanglitum la baji 10 apor malom langdam-iknon, nanglitum bank account checheck-iknon. Lapen tangka ko-ansi nanglitum a-bank account along nangkele ma, labangso video along vang pen nanglitum comment box along tok pen than pachini-iknon. Lapen lasonlo, Orunodoi labangke kadokave ta chinipon-ikpo, neli non la update nangkethanpon labangke kedamtang ahut labangke 250 atangka si pipon-ikbomlo, lapen non la gas cylinder kedo atum abangke, 1500 mate, 1500 ansi pipon-ikbomlo. Sitame pini arni labangke, 110 ansi piponchotpo mate, 110 ra lapen, puthot non, lapen non labangke, ration card update aputhak le dak chethanpon lonang lapen pini lake tarik 1 lo mate August tarik 1 lo. Lapen pini arni kelongponji labangke sang longpon-ikpo lapen dali lapen sini lapen lason thakthak ingti sitame ilitum longpon-ikpo. Lapen sang labangke, akejoi si pipon-ikpo, labangke tangka nangnelo sitame ilitum la, mosor dal puta pupu mate dali lapen sini sitame ingti sitame lahai abangke anam sitame pi nangkokpo. Lapen anam kepipon nangji labangke, 100 ra dak sika, 17 an pinangpo ilitum mate 117 rupees an. Labangso 117 rupees labangke, jumchet ta thekji mate ador labangke batpon ta thekji sitame, neli non nanglitum aphan nangkethan pon labangke lasonlo, dak 117 rupees an ilitum pi nangpo, kipi abangke. Lasi dal sitame ilitum ilin long ikpo, sini sitame ilin long ikpo, lapen ingti sitame ilitum ilin an long pon ikpo. Lasi konat adim si kopipi asonsi kelong ma nanglitum labangso comment box along tok pen than pachini iknon. Lapen nanglitum kosonsi lahai ahormu longji pulote kaike ason ilitum la tebok het sang kipiver adim hadak dam nangpo lapen ration card chepon nangpo, ration card pi pondet pen aphi ilitum biometric mate finger ber nangpo, finger berlo pulo tangte lahai asaman abangke mate lahai ahormu abangke ilitum long pon ikpon. Lalo, lasi Orunodoi asoni labangke kadokave ta chini iklo, kaike kelong pon labangke 1215 rupees, tame pini arni kelong ponji labangke 1100 rupees ansi long pon ikpo, lapen hala 150 rupees labangke la lang kanglum mate lang kethe pen hem kanahok do, lahai adim si labangke donate pidun ikpo mate contribution pidun ikpo, jo lalo. Lasi neli amo ta pulo nanglitum komat ma atum alongsi Orunodoi a-payment kelonglo ma longle ma nanglitum labangso comment box mate laso video along vang pen nanglitum comment box along tok pen than pachini iknon. Lapen video sitame nanglitum share pon iknon. Tangte pini a-video abang la-an ington pon ik nang, dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang ra do-an aphan sitame neli pen kardom.